Mester converti Carnaval su ruta den un canal extraordinario camina hende cantica. Siguidónan bonochi! Bonochi, bon bini na otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Awe nos ta riba djabièrnè, awe nos lo trese un otro un tipo di programa pa bo, un otro tipo di podcast awe nochi. Awe un tiki mas alegre, un tiki mas lòs. Sera konosí ku algun invitado awe nochi pa di e forma ei abo ku tin e informashon òf ku ta risibí informashon òf ku sa mira i topa hendenan aki bo ta haña sa un tiki mas di loke nan ta bezig kuné. Awe riba djabièrnè aki otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Den ambiente ku Louie Louie riba e djabièrnè anochi aki i awe den programa nos tin Lemmy Amelia estina aki un di e baluartenan pa loke ta trata wardamentu di material pa loke ta trata nos historia di no solamente carnaval di carnaval pero tambe di farandula y ta un cos sumamente importante pasobra historia si bo no sòru pa bo skibié sòru pa bo ward'é bo no tin'é bek despues pa bo por mustra y pa otronan siña kiko a pasa promé ku nan ta te. P'esei awe den programa nos a invitá nos invitado pa awe nochi ku ta Patrick Martijn di Fundashon Nos Tesoro. Patrick, felis anochi, bon bini! Luis, felis anochi na bo, felis anochi tambe na tur esnan ku ta wak e programa i danki pa e invitashon. Sí, sigur, mi ta kere ora ku mi tabata pensando kiko nos ta ban hasi, ki vibe nos ta duna djabièrnè anochi, mi di bo sa laga mi bai buska pa mi haña Lei mi bisa asina ki tur e hendenan ku di un òf otro forma ta yudando pa nos warda e historia, no solamente di karnaval pero algemeen tambe pa loke ta trata músika i farandula di Kòrsou i bo ta un dje personanan ei, bo tin bo fundashon pero promé ke esei ken ta Patrick? Bon, Patrick Martijn ta un persona hopi simpel ku fo'i chikitu Tabata gusta warda kos manera bo a denominé semper ma zorg di osea kos chikitu e por ta ta un kasèt e por ta ta un regalo e por ta ta algu. Anto asina mi a kuminsá eigenlijk den e mundu di audio anto despues nos a drenta visual tambe pero mi ta un persona hopi simpel ku a lanta den un kas di famia kuater ruman. Hasi deporte semper, mas despues mi a bai Hulanda studia, a bin bek a biba na Kòrsou 2005. Anto e interes e ora a lanta mas o menos na 2007 ora na momento ku nos a konosé mundu di ban kuminsá hasi kosnan analog digital. Anto e nana e ora, osea el a kuminsá riba un wega, nos ta bisa, bo ta kuminsá improvisá, anto e nanan Pa kuminsá kumpra mi promé tokadisko, usb, bo sa bo ta manera hinka un tiki sèn ku bo sobra. Bo ta start ku un kos ku despues ora ku bo wak atras bo ta mira ku bo hasi dje tantu invershon ei ku bo mes ta keda sorprendé di di kon por ta posibel ku mi ta bezig ta kon ta bisa mi a invertí dje tantu sèn aki pero ta un pashon ku abo tin. No, esei ta sigur. Wak ta p'esei bo a bisa ora bo kuminsá bo ta kuminsá chikitu despues bo ta build up. Tiki tiki bo ta mira no, no ta aki mi ke keda, pero bo ke bai mas grandi, bo ke bira mas, mas, mas profesional. Ora bo ta kuminsá invertí, primeramente for bo mes saku, bo ta keda sin por ta kumpra un kalson, un kamisa, pero bo tin kele den un kabel, bo tin kele den un software. Anto asina mi a kuminsá riba un skerm chikitu, despues nos a build up i awendia mi tin un studio ku a wòrdu rekonosé tambe na Hulanda komo un studio profesional. Kaminda bo por graba tur kos ku ta analog den tur formato hasi digital. Awor aki si bo tin di evaluá na kantidat di material ku bo tin ke sena e variedat di material, kiko bo tin na variashon di material ku bo ta wardando? Pasobra un hende podisé ta wak nos ta den temporada di karnaval, ya e hòmber aki ta un arsenal di tumba e tini, nan ta wak bo videonan ku bo ta presentá, Pero den bo videonan riba bo pagina di Facebook di Nos Tesoro, propaganda bieu, programanan bieu, kiko tur bo ta kolektando? Bo wak, laga nos kuminsá riba e parti di audio. Nos ban audio. Den transkurso di e Nos bisa 16 aña aki, m'a graba 90% di nos produkshon lokal. Ke men di kuminsá for di long play, disco 45, reel to reel, etc. 20 ariba. Anto, Riba bataya mes nos tin un di e kon ta bisa? Esei ta un reel to reel. Esei ta un reel to reel. Ami ta kòrda e kos ei, lèt mi djis daba un anekdota. Nobo nobo ku mi a kuminsá den radio, ainda ta tin grabamentu di spòt riba reel to reel. Pa despues djei bin hinka nan den poko Cartridge. Reel mas chikitu òf den cartridge, anto pa djei por wòrdu usá den studio. Ke men. Sí. Awor, pa bo dis tin un idea kuantu di e material ei tin ainda Ku ta bon. Tin ku wòrdu digitalisá, ku ta den bon kondishon. Si toevallig ta un kolekshon ku mi a haña. Esei tambe mi tin ku agregá ku hopi hende awor aki ta birando grandi, anto nan ta pasando e kolekshonnan over pa nos fundashon. Anto den e kaso di reel ei ta un reel ku a bini for di famia Panjab, Ivin Pop Special e tempu di radio a kolekshoná tur e festival di tumbanan di primera ora ku ta sumamente importante ora nos ta hasi historia, ora nos ta hasi investigashon, di ora nos ta diskutí riba kosnan ku no ta bèrdat, pero esakinan ta e pruebanan, anto mi ta hasiendo hopi di nan digital. Mi no a kaba, esei ta tumba, esei ta audio, pa loke ta trata visual no ta solamente festival di tumba, sino propagandanan, programanan di televishon, Diferente deporte no papia mes, programanan artístiko, ma henter kolekshon di dimenshon artístiko serka Maritza basta aña pasá kaba wòrdu hasi digital. Próksimamente mi ta bai kuminsá ku show di Job tambe, tur su programanan pa hasi na digital. Dus asina nos ta keda bai den proyektonan ku nos ta trahando awor aki. Ken, awor aki den bo studio si mi por imaginá bo tin, lèmi yam'el asina aki, bo tin player pa kada un tipo di format di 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 kon ta bisa di di Betamax, di VHS, di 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 Betacam, Betacam, U-matic, U-matic tur e kosnan. VHS, tur tur. Si, pasobra si bo ta si bo ta ke traha profeshonal, si bo ko ki bo ke integrá bon trabou, bo mester tin tur ekipo tambe. Anto esei na momento ku Beeld en Geluid Instituut a bin Kòrsou serka mi akinanan, ora nan a mira e formato, e kantidat, e manera ku ta wòrdu grabá, nan di nò. Bo tin ku bai bira mas profeshonal ainda, anto ku nan ayudo den tempunan ku lo bai sigui aki, nos lo bai sali for di e studio ku nos ta den i bai den un studio mas grandi, tambe nos tin mas espasio i krea oportunidat tambe pa hóbennan tambe bin yuda, pasobra ku e trabou ta hopi. E no ta un hende so, un hende so no ta traha. No, ami no por kab'é. Hulanda tin, laga nos bisa ba papia ora di instituto na Hulanda, pero Hulanda tin diferente fundashon Ku ta sostené tipo di trabounan asina aki. Bai logra di hasi e kontakto pa bo por haña e sosten finansiero pa e proyektonan? Sí, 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 sí. Great, hopi Esei ta great. e parti ta ta bunita riba e invitashon ku maya pa bai Hulanda. Nan mes a sòru pa tur e diferente fondonan, e fondsennan pasa serka mi, serka nan, sinta kòmbersá. Nos a kòmbersá ku personanan ku ta bai over di derecho di outor. Henter un dia mi mester a skucha kiko ta derecho di outor, kiko ta para p'e. Trainingnan ku mi haña ya nan tambe di diferente tipo di formato manera filmnan ocho, dieseis, 35 milimeter. Anto bo ta bisa no bale la pena pa nos tin kontakto ku en espesial Beeld en Geluid Instituut kaminda ku nan ke duna sosten na nos den e parti di material i den e parti finansiero tambe. Ok, awor bo tin bo tin e material ku bo ta trahando kuné ei, e material ei ta disponibel por ehemplo pa Archivo Nashonal òf pa biblioteka públiko? Sí. Komo ta, ki ki akuerdo bo tin ku nan? Wak, den e kaso aki Biblioteka Nashonal Kòrsou nos tin un kolaborashon di trabou, esei ta parti di mi trabou tambe kaminda ku nos por share material ku otro i 90% di e materialnan ku graba hopi bes ta bai bèk pa esnan Ku invertí den e proyekto. So, eigenlijk e material ta di nan. Dus ta proyekto nos ta traha huntu, nos ta buska fondo, nos ta traha proyekto, anto e material ta bai pa nan, anto parti dje material esunnan mas importante ta bai warda na Biblioteka Nashonal. Awor ta bin e parti mas bunita ku den e kolaborashon di trabou ku mi tin awor aki ku Beeld Geluid Instituut, Kòrsou ta haña un server na su disposishon kaminda ku nos por warda tur nos kosnan i nan kaminda ku nos sa sigur Pa próksimo 200 aña nan ta bon wardá e nannan ku no tin sakamento di stekker, ku no tin sèn, no tin fondo pa sigui mantené server. Nan ta dispuesto pa esun ku ke warda via di mi fundashon pa nos warda e nan i semper bai nan por bolbe saka bèk i warda, sigui warda kos. Ba spera un dado momento ku lo bai yega dje leu aki? No. No, dado momento mi tabata ta asina desesperá, m'a pensa ku nunka e kos aki lo no bira grandi, lo keda semper komo un hobby, rato rato un trabou. Un lokura, un lokura. Un lokura, pero despues ora ku nos a traha, danki na Selwyn de Wind, ku a traha e dokumental Atardi, i nan bo por bisa e portanan habri. Na momento ku Hulanda den e kaso aki a mira e material bieunan, kon nan ta wòrdu reskatá, kon nan ta wòrdu konvertí den digital, E na e porta nan abri Luis, awor aki mi tin basta trabou pa documentalnan cu ta saliendo. Cada rato rato bo mira un documental di Corsou cu algo bieu den dje, e ta bin fo'i nos fundacion. Hopi great. Ki ta bo, laga mi bisa si, lei mi puntra asina aki, ki ta bo proyectonan cu bo ta trahando riba dje awor aki y cu bo ta bisa cu pronto nos lo por tuma nota di esakinan? Bon, algo cu nos ta trahando awor aki, esaki ta un Primisia mi ta duna bo un par hende sa di dje kaba. E ta un kombinashon Fundashon Nos Tesoro i Biblioteka Nashonal Kòrsou. Nos ta trahando dokumental di Kimo Candelario. Nos ta basta leu kuné kaba, ya nos a hasi tur e filmashonnan kaba. Awor e kita e parti di editing nos ta bai kuminsá kunele pa den luna di yüni, yüli asina nos lans'ele. Aparte di esei mi ta bai kuminsá tambe otro primisia, Famia Job, den su totalidat. Pendiente pa mi traha di Eli Senia tambe. No di tumba so, pero di todo un poco. Eli ta den ta den mas den mas ambiente. Y nos ta pendiente tambe pa hunto cu Beeld en Geluid Instituut nos rescata tur e parti bieu di nos historia musical y pone online den un formato cu e hende no ta ñe mir'é of scuch'é den su totalidad debí na e derecho di autor. E ta nifiká ku kualke un hende ku yega i kanta un kansion riba un disko ke tene solamente el a pèrdie, seka nos bo ta bai disponé di dje bèk. Bon, e ora ei, den den e parti último ku bo ta hasi menshon di dje, e ora ei bo ta bai bèk yega tene e diskonan 78 Sí. te e disko bieu nen Sí, ei. sí, sí. Asina. Sí, nos ta bai te einan bèk atrobe. Nos ta kore den tur e 3000 disko 45 nan ku Kòrsou a produsí durante di añanan 30 bin kaba te na 90 nos ta drenta den e disko kompaktonan tambe i sigui bin ariba. Ke men di e ta bai bira algu masha masha bunito mes. Esei ta bira un regalo pa Kòrsou. No, hopi great. Nos ta kombersando ku Patrick Martijn di Fundashon Nos Tesoro. Nos ta wak pa un break komersial i ora ku nos ta ei bèk nos ta sigui kombersá kuné. Tin muchu mas pa sa di dje. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chipiland. Apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna i risibí un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper konektá ku bo Samsung S21 FE nobo nobo ku masha hopi data i keda sendé sendé. Pa mas informashon yama nos awe mes na 9332 òf bishitá nos online na flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta apliká. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Sei ta pa bo. Mira aki. This one. Ai. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Awo ta kima bisa boso. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resiklá, resiklá. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resiklá, resiklá. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Nos ta bek despues di e break comercial. Manera mi indica, nos ta conversando cu Patrick Martijn di Fundacion Nos Tesoro. Nos a papia awor aki di, laga nos bisa, e materialnan di pasado, tur loke cu tin Patrick. Awor e e drive Patrick cu ta, laga nos bisa, graba, rescata muziek cu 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 videobeeldennan di antes ke esena ey, awor bo ta ba bay radio tambe? Sí. Esei a bai spontano. Esei a bai di dies aña kaba ku mi ta na radio. Esei a bai spontano sniki ta un dia pa otro maya kòl. Laga nos purba eseinan. Anto ya, e stèm a resultá. Despues mi a bai un training basta amplio di kasi seis luna. Anto despues ora mi a kuminsá kompartí programa ora. Mi ta na Radio Mas ya pa dies aña kaba. Nos kompartí programa den Bòfi ku Pachi, Lamoni, Ramiro Eusebio. Pa dos aña largo despues ora nan a mira no e habilidadnan te eyori, eyori mi a cuminsa mi mes programa enton te ainda ta bayendo bon. Ta bayendo bon. Un di e programanan cu mi ta kere cu ta hala hopi atencion den temporada di carnaval ta ta e djasabra prome cu inscripcion si cu mi anochi ora cu bo ta bay bek tur e tumba bieu ni tur e e e laga nos bisa e material cu bo tini y bo ta comparti e laga hendenan disfruta di dje durante un anochi den un maraton di tumba. Con bo mes ta sinti bo ora cu Bo ta ricibi e reaccion di parti di publico? Hopi bon, hopi bon pasobra cu si nos bay bek den historia, ora cu e tumba live nan a cuminsa wordo release ta apenas dos emisora ta tin na Curaçao e tempo ey, nan ta toca hopi bes e tumbanan cu ta mas popular, anto tur e tumbanan cu menos popular a keda drumi. Anto den e maraton ku nos tin ya pa nuebe aña kaba, bo ta haña oportunidat di skucha tur e tumbanan ku hopi bes no ta bini dilanti. No nesesariamente nos toka e tumbanan popular, sino bo ta keda imitá otro emisora òf bo ta keda hasi e mesun kos tur aña. Anto esei ta ta na mi enkargo hopi aña, ke men di ami tin ku zòrg pa kada DJ e ora e haña son binti tumba asina den dos tres ora. Anto nos ta switch e tumbanan. Tumbanan ku di mes ta bin tumba nobo tur aña. Sinku ta drenta, sinku ta bienon, ya, helaas, nan tin ku sali. Anto ora den eseinan tambe nos ta shòbel un tiki, trese un par di tumba bieu, rekuerdo, tumbanan ku a impaktá òf tumbanan ku ni klasifiká tampoko pero ku tabata un kek. Dus, esei nos ta hasi durante hopi aña kaba. E ki bo logro ke ta? Ki bo ke logra al final ku loke bo ta bezig kuné aki? Ke men ki bo ta, ki bo vishon ta? Wak, mi vishon ta pa ora ku nos niun aki no tei mas, Kòrsou i Hulanda tin un bon historia, un bon archivo wardá kaminda ku por wak bèk kiko a sosodé den añanan sesenta, setenta, ochenta, no netamente ku tumba, pero ku historia tambe. Sea ta algo politico of algo di deporte, algo di cultura, algo di show business, algo di noticia, un item. Entonces esey ta importante. Esey ta ora cu mi a bay Hulanda mi a mira con importante un archivo ta. So pasa algo awor aki, por ehempel, algo pasa, ta tek ta tek, henter un bestand ta sali di un persona pa bo por shoot e mesora on air. Ainda nos ta un tiki atras. Lemme lemme puntra esei aki. Bo sistema di di safe warda e ora ei loke nos konosé awor aki komo hashtag, mi ta pone hashtag tras di kos pa bo por search a hañ'el bek. Un sistema asina bo tambe ta bezig ta safe pa hende komprendé ku por ehèmpel show di Job WR diesnuebe ochenta kiko ke men un sistema bo tin ku hasi asina pa pa bo haña Loke na hulandesnan ta yama trefwoordennan. Trefwoordennan bek atrobe bo ta hasiel sea den e bestand mes of bo ta hasiel riba un Excel por ehempel ku bo por bisa na un hende ku no ta handig den e parti di hardware e ta bai riba e parti di Excel sheet e ta mira tal tal number katologo bo ta bai i den bo ta haña tal programa konsistí di tantu minuut ken ta aktua den dje ki aña e ta grabá den ki formato e ta grabá Asina, etcetera, etcetera. Asina ta único manera cu bo por yega bek na algo lier. Hopi great. Mi tin hopi respet pa bo. Danki. Pa e loke cu bo ta haciendo y tabata e motibo tambe pa cual mi a invita bo bini pasobra e ta e ta algo hopi great. Awor cu bo tambe ta bay un primicia mi ta bay check cu mi rumannan pa bo nos tin un laga mi email esaki aki un bestand tambe di loke Nos tata defuntu tabata tin ku ta material di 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 su grabashonnan, kosnan ku a wòrdu grabá, plus otro kosnan ku e tin grabá di e mes tambe ku laga nos bisa e tipo di músika ku e gusta ku ta kosnan riba reel to reel. Mi tin bai chèk ku nan, anto e ora pa nos por traspasá esakinan pa bo pa di e forma ei bo kon ta bisa bo tin nan tambe den e parti di kolekshon. Pa klousurá Patrick mi kier a unu gradisí bo pa e hecho ku bo a bin nos entrevista awe. Mi ke deseá bo tur klase di éksito. Ke proyekto ku bo tin ta un proyekto ku ta di un balor inmenso anto mi ta spera ku mas hende sigui laga nos bisa duna atenshon i apresiá na e loke a start por ser komo un lokura anto kon importante el a bira awor aki pa ami ta great di tuma nota e loke ku bo a splika awor aki di e instituto na Hulanda ku a a rekonosé e trabou ku bo ta hasiendo anto ku nan ta brinda bo tur e tipo di sosten i e kos mas primordial ta ta e sosten finansiero nos tur tin un un soño nos tur tin un vishon nos tur tin un idea Pero nos mester ta sincero cu sin con mi cos sin sosten financiero bo no ta logra esaki. Enton pa mi esey ta hopi great di tuma nota con den forma cu profesional bo ta trahando anto cu awor aki lami mi bisa si tabata te hasta mi tin gana di un cos anto mi ta haciendo un cierto manera awor aki e e tur loke ta tumando lugar e portanan tur cu ta abriendo ta bezig ta profesionalisa Bo mes pa loke ta trata e trabou. Pabien. Danki. Anto sigui dal bai. Danki Luis. Danki pa bo sosten. Abo semper ta tenta di awe. Semper ba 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 push nos tesoro di un manera of otro dilanti. Anto mi kier a gradisi tur esnan ku años a bin ta sigui mi riba Facebook pasobra ta e kos a kuminsá di Facebook. Nos tesoro a kana yega te kaminda ke ta awe. Anto mi ta hasiel ku mil amor i graag si tin hende ku ke yuda pasobra e trabou no ta hopi. Mañana djos ke mes mi ta bai Buska un kolekshon asina grandi ku ta drumí años ta warda. Tur man ku por yuda nos ta bai wak kon leu nos ta yega pasobra importante manera pa bisa ta pa nos laga algu bunito tras pa esnan ku lo bai sigui. Great. Thanks Patrick. Danki Luis. Nos a kombersá ku Patrick Martijn di Fundashon Nos Tesoro. Mi ta kere ku e pida grabashon e entrevista ku nos a hasi aki awe ta un kos ku nos tin ku e item aki ward'é safe apart anto bolbe ripitié bek pa hendenan ser konosí mas ku e no solamente ser konosí ku e fundashon pero komprondé kiko ta e trabou importante ku Patrick ta hasiendo pa loke ta trata no solamente e parti di audio pero e parti tambe audiovisual di nos historia di Kòrsou ku tur loke ku tin grabá. Ban pa un break comercial, ora cu nos stay back, nos siguiente invitadonan pa awe nochi, djabierne nochi, den ambiente cu Louie Louie den un estilo di Happy Hour. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chipiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na 9332 of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Sei ta pa bo. Mira aki. This one. Hai. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Awo ta kima bisa bosan. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi sene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá pa nos duna Kòrsou amor. Ban resiklá, resiklá. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resiklá, resiklá. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. diferente. Lo bai cubri shel y tera como símbolo di aparecion di nos fiesta nacional. Su alma cu pasion. Lo bai produci obra di arte. Cu figura di buki diseñonal. Pero tambe cu casa mi tumba cayente. De canal nos ta bai guie. Hunto pa nos bande. Fantasia tin concentra. E mucha hende mester awe. No tin awa pa pague. No ta bati forsa pa libre. E euforia ta na caminda shona. Abre caminda p'e lama pasa. Atico! Abre caminda p'e lama pasa. Abre caminda p'e lama pasa. Corazon ta bai alerta shona. Abre caminda p'e lama pasa. Pa guia bira un caso serio. Abre caminda p'e lama pasa. Para bo ta sinti su presencia. Rato na temperatura klok den 23. Waya bo ta sintienda. Supleta. Wayeta. Ya bo ta sintienda. Wayeta. Supleta. Caminda tin huma tin cadela de cayente mi keta. Corsoma la mara paso bo cante rebeta. Ay mira huma. Huma di paz. Huma di amor. Huma di ambiente. Lumi color. A rebenta mi amor. Carga cu fantasia. Y nos ta bek pa loke ta trata e continuacion di e programa awe nochi. Awor aki como invitado mi tin dos caballero serio di trayectoria largo. Nan mes mester cuminsa ari awor aki homber. Un feliz anochi na Rely Ignacio tambe Horacio Tony Castro. Hey, kita kiko ruman, feliz danki pa nos por ekinanan, anto by deze first thing first mi mester yama bo pabien pasobra bo tin un podcast tur dia anto wega manera un invitado dje hoy pa sinta na banda son mi ta siña yen kos bo ta sa yen kos ku berdad berdad kosnan ku bo por laga bai anto kada un di bo podcast nan ta unu. No, danki. Danki p'esei. Esei ta te intencion pa no solamente bo bo start un podcast, pa start un podcast, pero pa e contenido t'ei pa informa y tambe entretene. Let me cuminsa cu Relly. Si, feliz anochi hom. Ja, feliz anochi Adriana. Bon, hopi bon, great. Kòp bai na Venezuela. Konta nos di tur kos. E kosnan, e potretnan ku no a a a. E potretnan ku no a bai, ku no a yega. Ku no a prende extra. Luis, laat mi dis tuma over kòrtiku asina aki. Den bo podcast wak idea ta nos koleganan di extra we bin papia konta di nos trabou na extra. Si, juist. Esei, esei. Estoy bati riba e mesa. Oh, sorry, sorry, sorry. Si, esei. Bo sa, bo sa un kos si bo tin rason, pasobra ora ku bo ripará ku e potretnan wòrdu mandá, Mei mei nan falta number. Falta number? Si, anto esei nan e pidi na sin di aña. No, tin di nan no sali bon anto si. E falta meti number tin biata dor. E e focus no ta bon. No, really, let me let me start asina aki. December ei ta tin e celebracion di di fin di aña di Extra, 30 aña trahando na Extra. Si. Kore di auto huntu ku tata pone ku bo tambe ku e kamera anto kuminsá saka potret kon Relly fotografo a sta? Komo sta? Ma nanse haña kamera, mi tata tin donker kamera na kas, ke meni mi a kore ku mi tata saka potret, mi a aksidente ku mi tata un bia sakando potret, anto mi pari kòrta na mi kargo, mi dal den wishil sali afó, bueno konta esei ta historia, pero. Mi no m'a studia electrician, anto m'a bai Merca un biaha cerca mi ruman pa m'a keda un basta un par di rato, ora mi tabata trahando riba mi mes e tempo ei, anto m'a bai un par di tempo cerca mi ruman na Boston, anto einan m'a dicidi di volg un cursus di fotografia. Fotografia style antes? Si, di antes, antes, si. Ken cu donker camera, cu Si, tempo di rolli film, cosnan tabata enteramente otro for dje tempo ei, bien awor aki. Anto e nan a volg e fotografia, anto mi a bin Kòrsou, mi tata bisa mi, di hende pompadó tin ta yud'é, kiko kiko ku trabou ki e mester hende pa yud'é. En prinsipio mi bai pa mi yud'é, yudand'e mi a keda yuda te awe. 30 aña despues, ainda bo ta riba riba e pida ei. Ainda mi ta riba e pida ei, si. Asina ku a kuminsá. No, great. Tony, abo, con ba, bo tambe ta, ta, lemme bisa asina aki, ta Miami nace den Lora, media. Si, nace den media, bo mester sa yu di Chaco Castro. Anto ami ku mi tabata na Hulanda, mi tata. E bati riba Oh mesa. sorry, sorry, bo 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 loshi si mi nervioso. Ari bo mic tambe tiki serka. Si. Anto, serka di mi, anto na direct no, mi tabata, mi ta gusta e parti di sales. Bo Ok. Anto. Bo mester anta asina ku a kuminsá, Jasmine di ku mumbia, ey, e kou bo ta tende bo ta hasi na telefòn, kon bo ta frei muchu wenen, bo pasa e koi tras di mic, mi bo kabes bo ami ku radio nunka, pero e tabata manera gewoon geschreven in de lucht, ke men di mi mester hasi, no, m'a gust'é te awe. Bo a gust'é te awe? Te awe, te awe, medio di komunikashon ta kere, si bo tata ta karpinté, karpinteria ta den bo sanger, medio di komunikashon ta kere ta den mi sanger. Si nunka E bai skol e e loke ama mi ta lèmi bisa asina ki mi a gosa semper di bo ta bo ta lèmi yam'el asina ki bo ta multifunshonal multilingual anto esei ta pone ku te asta ora ku bo tabata si mi no ta ekiboká ta na Dolfijn bo tabata ta òf na Paradise ku un hende ta pone bon pero te gai ku ta hasi wega ku tur e kos ei ate amo ku programa na hulandes na otro banda ya te asta si ku mi djobièrnè bo ta tin un programa na papiamento riba radio Seka nan of bo ta ta kombiná e papiamentu No, ku na holandes? hulandes, na hulandes ta, hulandes. Den promé ta ta un tiki un challenge pero el a bai si. Awor aki da bo primisia, mi ta bay kanta bachata na hulandes. No, pero esei ta bon. No. Pero awor aki Luis, bijvoorbeeld awor aki mi ta grabando ku Extra, nos ta bayendo Jump-In sa. Si. Un par di aña pasá mi a bai ku bo ensayonan di banda. Korekto, di Mi tuma. gusta pasobra e ta dushi. Anto. Bayendo gym eens nan mes. Tur dia bo ta siña di nobo, tur dia bo ta mira Kòrsou di nobo. Anto e parti mas ku mi gusta ta, baivoorbeeld nos ta hasiendo propaganda. Anto ami a bin awe ègt pa buta Extra riba un pedestal. Pasobra Extra ta un korant, pero awor ki bo mira e kon e parti di e plataforma di Facebook ta bayendo, mi ta bisa mi ta sinti mi orguyoso ègt pa nos tur nos koleganan. Baivoorbeeld den mi videonan awor aki, mi ta hasiendo un manera ta Extra ta mi sponsor. Mi ta bisa shornan kòrda. Wak Oscar, kòrda wak Lubi Lubi. Pero no lubida, te patras den korant bo por yena bo kupòn, bo por gana un premio tur dia. Juist. Extra tin pensa gana. Nos mes awor aki ta bezig ku karnaval ku Jumpin, pero kombinando ku un kampaña pa Valentine Day ku nos ta buskando un programa. Anto kada bin ku bin ta lanta mente i bisa no, awe mi ke bai extra, mi ke graba, Sí. mi ke ta dilanti e kamera. Pero señor ban, ke nos por graba? Mi mende Ta bayendo great. Ta bayendo great. Really, Carnaval di Corsou, 30 aña trahando, esey ta nifica cu ban cu e mayoria parti di dje tambe lo bo tabata involve cu Carnaval. Con abo ta cu bo camera ta mira e desaroyo di Carnaval? Bon, prome cu prome cu camera laga mi splica bo esaki. Mi mama tabatin grupo di Carnaval. Bo ta corda tu y yo? Si. Si, mi mama tabata doño dje grupo ey. Ok. Ki mene ta mene mi a kuminsá chikitu den karnaval ta kana marcha karnaval mi tata tambe tabata marcha den karnaval ki mene mi mi e sanger di karnaval eigenlijk mi Ta tine den mas bo. si mi tine anto E San Nicolas ta den bo. Un style si. Si. P'e nan ku kompra de ke sena ei nos ta papia di San Nicolas Aruba ke men pa nan kompra de ku. Si mi mama ta rubiano pesnan. Oh, Si, oh, si, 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 mi mama ta rubiano. Awor e tu e djis un sta step un rato ki kos asin. Ke men awor ki e tu i yo ku tin nan a bin pidi bo kon e kos ei derecho pa por hasi uso di dje. Mi sa kòrda ku e ta hopi aña pasá na tempu ta e tempu ei mi ta kòrda tabata mi mama ku Sesselak di fondo Sesselak nan tabata doñonan di e grupo na otro banda. Na otro banda. Si. Ok. Despues mi mama bai nos a bai ku rèspèkt despues ta tin grupo di karnaval Jumping Beans. Sí, sí, tambe mi ta acorda. Sí, sí, na. A mi ta kai ku toka steel band den karnaval. Te moet un tiki músiko tambe ku ta un ta e dia babe kanta pinda. No, no, Hopi no. pinda te sei so. Bo sa haci kos ei? No, Laga e kontao. A participa festival di tumba? Ali? A participa Ma participa dos bia di festival di tumba. Ah, anto Patrick te awor por pidi pa e. Wak e video dai. Ma kanta dos bia di festival, ma kanta, kanta do mayo. E ta bon, Sí. hoy Ma bon, kanta, bien. ma kanta mariachi mi di diferente eh, E ta bon, e ta leuk. Bon, Aparte bon. di mi ta basta, mi ta hopi Ta talento, bon. multitalentoso Multitalentoso, como la la. Anto ma kanta un seu. E seu ta, seu ta cultiva, Sí, bon manera? sí. Planta, Anto, planta cosecha, que co- cosecha, anto. anto su su seu ta ta papia di. Sembra anto Di cosecha sembra anto cosecha pinda. pinda. Sí. Anto Anto ora mi tabata cantando, ke mane, bueno, respet pa tur hende, sorry, Sí. respet pa tur hende. Ora mi ta cantando, cu tur hende cuminsa lanta baila dilanti, mi a mira un scat di pinda ta keda baila riba. Anto, Amo como emo. anto ora mi a lock riba e coy, anto hopi pinda. Ey, Tony, mand'é gewoon así. No, pero- Ora mand'é mi di, Hesus. Pero wak, pero esei ta e bunita di um, 444 kilometer kuadrá di un isla tan chikito asina den Caribe ku nos kultura, bijvoorbeeld nos papiamentu, bo pasa hopi kos ku papiamentu, bijvoorbeeld dia Atanero a bin bisa ku manera den un situashon ku nan tur bia ta bo falta, nan ta bira Culpa mi. Cuanto cos cu bo pasa cu papiamento, con Juist, limbo e, cu pasa e, e papiamento. arte ta usa e palabranan. Dos, tres Anto, bia. anto, si, juist, anto crea e loke cu bo tin gana Pero e crea. cos ta fa, papiamento ta bon bon, mi ta bisa tur hende, papiamento ta Super. bon bon, pero hende su mente tin bia ta mal. Si. A, ami ta yega, ma ta yega leu ainda, mi ta yega ma, mi ta yega cu nos ta rico, pasobra si e no, si e no, e no tabata rico, si papiamento no sta rico, am, bo no por haci tanto cos asina cu papiamento. Juist. Bon manera, bon por esta. Awor mi bai un voorbeeld pero ta yen No, tin, pero yen tin, tin. masha hopi mes tin. Dus Really, viniendo bek, Luis, Sí. asina mi a kuminsá ku mi ta mi mi fundeshi ta den karnaval, anto mi a kuminsá saka potrèt mi ku mi tata huntu, ke men karnaval nos tabata bisti mesun kos. Sí, ma, ma, ma mi ta kòrda ku mi a yega mira esei den pasá. Sí, nos tabata bisti mesun kos, úniko kos mi ta gusta antes mi tata bisti mei haltu sí. Sí, anto esei sí no. Sí, bo ya mi ta join por rato, esei mi ta dobla nada no, tiki mas chikito abou, pero idea ta nos a sali kuminsá bisti mesun kos karnaval. Awor leko mai, promé ku bo sigui, bo sa ku e asuntu dje mei a largu ei ta na monda bek awor aki ku e short ke mei a largu. Sí, sí, sí. Anto si bo tin e mei a largu ku Happy ku socks. ku ku happy socks ta mas mihó ainda. Sí, pero e e koi kolo kolo na si min kai den China. Mi mi ke ja no ja ja no jo mi tin ka son largo so ami ta bisa happy socks kada uno uno. Sí, no digo no singo ba bore. Pero Pero wak biniendo bek ban bek riba extra ke meni carnaval bon manera ke meni bo tin bo tin den ambiente ku Louis Louis ami ku mi kolega Iva Ruseño nos ta bezig ta bai haciendo nos best pa di kuantu aña kaba Ruseño dos tres aña tres aña nos ta Di bayendo tres aña. haciendo nos best pa nos bai e jumpenan. Pasobra carnaval nos ta filma carnaval pasobra tin nos nos tin televishon nan ku ta sesei kaba. Pero na Hulanda pa di prome bia laste Ya, eso sí mi extra kere bai manda ku nel. extra manda e kabayero aki. Cruzando frontera. Cruzando frontera Ruseño ku Iva anto ey mi a pasa masha masha dushi mi koleganan. Tremendo tremendo anto un dje kosnan ku ku tambe ku nan ke piska un dje kos dos kosnan ku nan sali na kla te so mi a invita nan tur dia pa kome piska ah mi kere kome piska mi ta piska slow Mi no ta kome piska slow anto no. bèrdat Mi no ta bèrdat bai Luis bo ta kere mi ta bai te Hulanda aki nan tin tantu piskadó ku piska kome di piska Noordzee fresku ah bo ta bai invita mi kome piska di slow imposibel mi ta bai Hulanda kome piska brother sorry. Pero off air ok bo nos ta bin bèk pasobra off air bo ta papia ku koleganan bo ta kombersa kos no off air. Ta mi ultimo bia, ultimo aña, mi tin poco vision, mi tin ku ta young, mi tin poco vision mambo. Oke Benny, haciendo e joke, biniendo bek riba e pregunta. Ma mi sey ku mi tin hopi aña, Luis biniendo bek mi tin hopi aña ta ta trae trabou, anto mi ke pa mucha yonan trae di e trabou, anto modo ku ami pone iluso. Mi tin gana di bai den un grupo un dia no. Grupo carnaval. Pero bo sa kiko, segun mi kiko ta e e problema really, Tan tempo no e hoben cu tin pasion Sí. e trabou e ta bira dificil Sí. pasobra calke un hoben ta sinta wak anto si nan mira cuanto ora ta wordo hinca den e trabou Sí, sí. nan ta bisa bo no pero ey ta ki ora mi ta un chance pa mi por chel un rato kico anto caminda cu tur loke cu nos ta haci aki nos tin tog tempo pa chel. Sí, sigur. Nos ta haciele. Con bosan a experiencia e hecho di bay Hulanda pa cubri e actividadnan di carnaval pero cu Siendo un miembro di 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 laat ons bisa di e team di extra, anto bo ta e riba anto e reaccion di hendenan. Con bo con bo con bo experiencia e? Ami a experienci'e sorprendentemente. Mi no a magina cu nos presencia na Hulanda lo a crea tanto impacto asina. El a el el a sorprende mi. Mirando cu hendenan cu ta acerca bo riba caya, anto un cos tabata great, ora nos tabata parando prome cu e cos a cuminsa, Un señora pasa, mi tin e grabashon ei, Ruseña, bo ta kòrda? Un señora pasa i di, Ey, bosan ta di extra no? Ma gosa bosan great. Ke nan wak Ke un dje. nan wak un dje video nan kaba. Kaba pa bin karnaval. Ke kon nos para kami guys, señora? Ma wak bosan great. Anto, bijvoorbeeld, komo ke men di un chikonan ku mi a apresiá den e papel, ke men di komo e un fotógrafo, e style ku e e pueblo ku yu Kòrsou na Hulanda ta aserk'é, bo ta kere e guy aki ta un artista. Ke men di ban serio wega wòki. No ta tirando suku riba bo, pero ta asina Rusia. Bo ta kòrda ke men di hende ta kana bin really real ke men di anto bo ta bisa amo ke men di 30 aña ba buta bo marka. Bijvoorbeeld un dje kosnan pa pa esaki mi ta bis'el ku mil amor pa komershantenan anto bo por back up e no extra nos ta bai ku lovers. Ora nos ta parti lovers na Rotterdam carnaval con hende ta core bin cue lovers fe nos man cu gacial bisa e koke mi ta di mester. E increibel ke meni pa abo comerciante zomer nos ta pensa trobe bay carnaval Rotterdam ke meni dun mey cu nos pasobra echt e Bo koe tabata producto bo producto ta cruza frontera. E nan ta bin amo echt tin momento da nos gava nos tur a sinti nos como artista no Sí, bin ta sa e reaccion tabata Luis hopi bon of Louis Sí. Sí, e reaccion tabata hopi bon. Anto mi ta kere nos a hasi un bon trabou ku e tiki kosnan ku nos ta tin. Sí. Ya, es pasobra Tiki e medianan. e laga nos bisa asina ki e intencion ora ka bai ta ta Ban test tambe, ban kubri, wak kiko ta bira. Anto ora ku bo yega anto ku bo haña e reakshon dje grandi asina bo ta bisa ok, ku ku e tiki ku mi a bai bai hasi, mira kiko e reakshon ta aki. Anto ora ku mi mi laga nos bisa ban sinta produsi, papia, plania anto ori kiko ta bai bai bira yori. Anto Un kos, sorry, un kos ku ami no akustumbrá kuné, un ehèmpel, mi a mira awor aki tambe na Venezuela kon e mars ta pasa meimei kai na singi lor den. Bueno, esei eigenlijk esei el a saca fiskel un rato, pasobra mi echt mester a busca un angulo bo sa unda bo ta para, como bo ta para, pasobra ora bo ta nobo di cosa. Prome bo bai, anto pero nos a saca nos sam si. Dus. Conta cu Venezuela mes, cortico esei. No, laga nos caba cu Hulanda. Ablief? Laga nos caba cu Hulanda. Laga nos caba cu Hulanda. Oh, ya bo di Hulanda wak. Si, si, di Hulanda. Ke men esei ta unico cos cu mester acostumbra cune cu dor E ruta, si. E ruta. Ke men no ta un cos straight manera nos tin aki nan e ta pasa straight lora den un kaya straight e ta keda lora pasa den kaya pero toch e ta e ta un otro otro Si, e nan ta un Otro experiencia laga mi sa si. Einan bo tin un punto pasobra tur ora mi mes a brua pasobra bo ta para na Koolsingel mi ta mira e carnaval ta pasa mi ta bisa si e ta pasando djei di unda Dikon ta e ta bin bin djaya di unda ta bin kon e ta si bin dja aki bo manera ta ta cosnan berdad berdad ku ku anto mirando den noticia laatste ku nan nan a bisa ku ku ta bai bin cierto cambionan ku nos no bai volg esei pa carnaval nan Mi ta ke atrobe sa wak mi ta bisa bien wak Carnaval ta un kos bon por challenge. Bo no por reta carnaval, brother. Tu mucho hende ku ganashi. Si bo disidí di pone un aktividat kontra carnaval, bo ta dor. Bo no ta logra. Sea. Mani carnaval ta un di eventonan sigur tempor antes temporada di drag ku bo no por bo no por challenge nan. Anto mi ta kere si tin un politico of un organisashon of ken ku ta ka disidí di ban bringa e carnaval di zomer carnaval, Mi ta kere on the long run nan baya nan ku problema. Sí, nan mes ta pas no. Sí, korekto. Sí, pasobra e siudat tin mucho mas tantu di gana ke tin di Return on pèrdè. investment. Sí, mucho E mas tantu di. spin-off ekonómiko ta muchu grandi. Sí, oke bon, klaro ku tin par di susesonan, anto i nan nan nos nòmber Curaçao na Ruer ta bin den e susesonan mas mos ku tin, pero esei ta kòrt masha chikitu mes. Pero òl be òl. Abu Taleb, burgemeester di Rotterdam, sa ku, hey, ta wens mi tin ke koki. Mo Sí. ta ganashi so, ganashi so. E ta inmenso. Mi ta kòrda un dje promé karnavalnan, no, promé karnaval no, un dje karnavalnan ku ice cream Solera a sponsor henter karnaval. Ke mende bi, ke normal nos ta kustumbrá di e marka di serbes grandi ku ta Sí, sponsor FIFA, juist. Un ice cream, solera, bam, solera, nan yama e solera zomer carnaval. Pa por imagina pasobra zomer ta ice cream, ta calor, Juist. ta ta un gimmick tambe e aña ei Nan inmenso. nan nan e importancia ta cu e sponsornan cu bo ta haña cu ta brand e carnaval, Sí. tur e spin-off economico ei bo No, no no, por no, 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 manera no, really ta no, bisa bo no, no por no, bai bo lucha pare, bo contra pare e. mas, bo pare mas, No, bo pare mas. E carnaval a bira mucho grandi. E e zomer carnaval di Hulanda el a bira mucho grandi enton pa Un ehempel awor aki pa bai brek. Luis, nan a papia di koe ami koko nan papia? Koke e e bisa ku no mag kiko? Ah, ma si, no mag skür. No mag skür. No mag mea, no mag mea. Abel Luis, den mi den mi potretnan tambe tin par di number ku bo sa mira. Ay, dura. E nan skür mas ku nunca, ruman. Nunca. Ey, berdad, really, really, ta ta bon, ta ta bon, bon punto pa bin kuné. Un siman promé ku karnaval e koi a e koi hasi mas propaganda pa karnaval Ku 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 ever nunka, pasobra si. den tur notisia bo ta abri notisia zomer karnaval dit jaar er mag niet geschuurd worden oh my god e koi ta ta heavy e koi tabata. Eto manera, lèt mi splika bo asina aki, mas aki rato nos ta bolbe pasa un pida di e e footage ku nos tin di nos entrevista di djamas ku ta tras di lomba ei, na momento ku Rizal Maduro di di Amak ta anunsiá ku Ta bai pone un control mas stringente riba e damitanan cu ta para riba stoel. Anto amo bisa el'e como ta bai haci challenge coy ora cu e tumba dal anto kende nan bira loco e euforia cu cu nan ta subi para riba stoel anto te mas haci mencion di cu ya ta e e slof di Gucci cu el a laga ey bona ey te esey bo tin chance di cue bai cune pasobra como ta para Sinku shen, seis shen, ocho shen riba stoel. Luis mi sorry mi tabata na un concierto laatste na Aruba. Anto tabatin tres, kuater sekshon. Sí. 10.000 dòler, 10.000 florin, general ku mas. Bo ta imaginá bo hende di 10.000 a paga nan 10.000 dòler pará riba stul? Hendenan supos ku tabata Duur. high society pará riba stul ruman. E bo faya tin ki nan ta subi mesa tambe. Sí, no, ritmo. Awor ki bo ta bay hasi? Komo ta? Ami no sa. Ami no sa. Meskos, meskos ku. Ami, ami ta bisa miona no a bisa. Sí, kere kere laga bai. No, pero el a bira, el a bira un, un, un trend pasobra ora ku bo wak e reakshon ku e programa a haña un dado momento, el a gewoon skyrocket e programa. Anto, den komentario, nan ta manda bo tambe, mi ta kòrda e kos ei ta na di 55 minuut, algo asina ei, nan ta skibí ki ben un, ami ta skibi ku e really bai wak na 55 minuut ku 41 sekonde, kiko ta wòrdu bisa einan. Ke pa nos, ora ku bo ke bai queue, Pa unda bo ta sta tambe di di loke ku ta wòrdu papiá te nan bo ta bai. Bo komprendé? Anto bo ta haña e splikashon i ora enton te komo di bis'é kon bo ta bai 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 kontrarestá esaki. Pero esei ta algu ku laga nos bisa bo ta mira ku ekspreshonnan ku ta wòrdu hasi tin bia ora ku bo kere ku e reakshon ta bai bai bira ku epa nos ta tene distansia for dje kos aki e ta bai bira nèt kontrario ora e ta bai tin un reakshon averechts p'e. Nos a kaba ku Hula, bo ke kaba un pida mas di Hulanda? Sí. No, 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 Hulanda. Nos ta hablando di reakshon. Sí. Un dje reakshonnan sigur mi sa ku durante años a duna bon papel. Bo ta kòrda un bia na festival di tumba ku a bai firman kon e numeronan tabata bisti pa loko. Sí, pero ta ta fotógrafonan, esei mi tin, ta un punto ku mi tin, bo tin di, laga mi kanda mi programa si, so dado momento mi ta sinti manera komo si fuera ta bo sa No, ta no, durante no, dia no, programa no, to. no, No, ta happy happy hour. happy hour di De ambiente ku Rene ku Tony, anto danki pa invitashon, mi ta sumamente kontento ku bosan Bo, a despensa invitá. Louis, despensa. Sí. Nos a kaba ku Hulanda, Venezuela, un eksperensia den luna di desèmber, 26 pa 29 di desèmber si mi no ta ekiboká. Sí. Los Locos, pasobra ta Los Locos Los Locos de la so Vela, sí. nan ta bezig ku e, sí. Nos ta pasando tambe mesora un parti di e, laga nos bisa, grabashonnan ku Relly a hasi na Venezuela i kaminda ku bo por mira e ora ei e kaminda ku tin e parti dje show riba e Sí. plenchi E ta, grandi e ta aki. eigenlijk un parada, e ta e parada partí den tres. Eigenlijk, Rosé, mi ke eigenlijk un bek bo ta skucha e audio. Luis, bo sa kiko tabata impactante, brother? Ora bo skucha bo tumba di Kòrsou toka, Anto bo mira bo bandera ta wai bin paden brother. E e e E cosa koi di. taba Wou mi ke vel aki? Wou mi ke vel aki ruman? Mi ta ke vel kada bes ku mi tende koi. Ora bo tende bo tup ora bon na Venezuela bo ta tende e koi so. Anto mi ta e pensamentu dikon nos yu Kòrsou ta otro? E nan ta toka nan ritmo no henter ruta. Aki nan so no nos no keda baila tumba nos tin ku hasi kiko. Ami ta e koi mi por bisa palabra ora aki pero kon tal e koi so nan ta keda buaba riba dje ruman pero ora bo a tende e tumba ei un tiki mas pa tras Roseo ora bo tende e tumba ei ta awor ta tende yu Kòrsou Kòrsou ku su tumba ta wai bin pa de ruman Ke mi por sa mi sa bo play e koi pa nos tende e audio brother. Bo, mi ta Mi ta corta di nan rato. Sí. Nuestros hermanos de siempre de Curazao, siempre bienvenidos en esta tierra patrimonio cultural de la humanidad, La Vela, Falcón, Venezuela. No, nos ritmo ta impactante. Si. Pero anke laga mi dje splika, tin e marcha ta sali den bario. Marcha sali bario den bario, den bario, bario, kore den bario, anto nan ta bira riba e plaza ke nan ku ta plaza Simon Bolivar, algo asina. Si. Anto nan tin hurado ku ministernan ku tur hendenan haltu di e pais. Juist. Anto nan ta marcha einan, si. Esei nan ta yama e muchiganga. E nomber di pega den Aruba. Muchiganga. Muchiganga ta un ta un. Spiritu? Mi sa ke ta un spiritu pero e ta un kon ta bisa e ta un koi kultura di nan ku e djasabra prome tin un misa anto nan ta sak'é ku su buriku den kaya. Anto Un tradishon di nan. Si un tradishon. Luis kere mi e nan ta kuminsá fo'i mainta Te cuatro ora di marduga ruman. Henter dia. E siguiente dia mes cos. E siguiente dia tin e marcha mes mes. Si. E muchiganga ta sali e dia prome. Sali zongo. Yeah. E muchiganga ta sali cu su burico. Ta tin un video tambe mira Sandy riba burico ta baila cu Connie tambe. Con a hinca e muchiganga den den un curaca mi no di cosona ta baila cune. Anto e muchiganga ta sali anto nan ta baila cune sali henter riba henter ruta asina ki bai. Ke e muchiganga ta un figura. Si. Anto mayoria tur e e carnaval e e parada of e e marcha di Venezuela ta den direccion di e muchiganga. Ke meni popchinan ku nan cara tra ku Nan cara tra ki kosnan ei. Pero Luis otro kos ku nos a acostumbra di mira pero tremendo. Tremendo. Si bo ke, laga nos bisa, ta algu ku pa Kòrsou komo pais i pa e relashon ku nos tin ku Venezuela, anto sigur e parti aki na koro ta un tipo di evento ku Kòrsou mester sigui partisipá na dje? Mi ta kere ku si, pasobra e ta multi un multikultural. Anto ora bo mira Kòrsou partisipá, e diferensia entre trahenan ku ambiente, Anto hunto ku e kombinashon ku e venezolanonan ta un kotòp. Ke men di por ta ami a verwagt otro no matende Venezuela, pero el a sorprende mi. Komo hende el a sorprende mi ku si el a sorprende mi e model ku m'a kere e tabata mas atras. Of na parti koro kaminda nos a bai tabata mas atras pero loke ami a mira na hendenan bisti, hendenan su trahe, kome masha bon mes, bebe masha bon mes. Loke ami a mira eksperensia, trato ku nos a haña na Venezuela mi ta kere nos tin hopi di siña. E gai Pedro ku su organisashon Luis, tremendo, tremendo trato nos a haña. Hopi great. Nos ta kombersando ku Relly Ignacio i tambe Tony Castro pa loke ta trata Karnaval di Kòrsou i tambe nan eksperensia ku nan tabata tin na Hulanda i tambe Venezuela. Ban pa un break komersial ora ku nos stay back nos tin e parti final kaminda ku nos ta ban kombersá riba Karnaval di Kòrsou i kiko pa spera den e temporada 2024 aki e kobertura ku nan ta bai duna na Karnaval. Empresarionan, get ready pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte di data y yamada ilimita pa e seis islanan den Chepiland. Aplica awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 30 gigabyte pa 149 florin pa luna y ricibi un smartphone Samsung S21 FE nobo nobo. Empresario, be ready pa keda semper conecta cu bo Samsung S21 FE nobo nobo cu masha hopi data y keda sende sende. Pa mas informacion yama nos awe mes na 9332 of bishita nos online na flowbusiness.cw. Termino y condicionnan ta aplica. Ke pasa? Let's start the island match. Awo. Hmm, sei ta pa bo. Mira aki. This one. Ai. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Awo ta kima bisa bosan. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun. Fun Miles. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resiklá. Si nos tur resiklá, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi sene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resiklá pa nos duna Kòrsou amor. Ban resiklá, resiklá. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resiklá, resiklá. Ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Participación del grupo de Carnaval Duchi Aventura de Curazao. Parti di e reportahe ku Rely Ignacio a hasi pa loke ta trata e selebrashon di ku tabata tin na Coro na Venezuela. E ta great di manera bo indiká Rely unda ku bo ta, unda bo tene e forma ku kaminda nan ta introdusí e grupo di Kòrsou i manera bo ta bisa e tumba zona, e bandera, e kombinashon ei ta un kombinashon di goosebumps. Sí, sí. Dushi Aventura tambe hasi un bon trabou. Nan presentá òf representá Kòrsou tremendo. E ta e ta manera bo a puntra bo si ta bale la pena algu pa sigui hasi, anto nos mester wak ora kon ta hasi organis'é den e sentido ku bo ta haña laga nos bisa mas partisipante, ounke e fecha ta un fecha ku hopi hende lo no ke move pasobra bo tin hendenan ku ta unu sea bai ku vakansi anto bo tin otro un grupo ku ta mas mará na kas anto ku no laga nos bisa ke ke sali bai afó. Pasá ta bintiseis desèmber no? Sí. Dos dia Pasku sí. No, e e e kos di Muchiganga ta binti ocho. E fecha ta 28, ta e dia di inosentenan. Sí, pero promé ke esei tin e dia promé nan ta saka e e Muchiganga riba kaya ku ta 27, anto e dia promé tambe tin misa. Ke mende ta un Un happening, un tradishon di nan. Sí, henter un kos, henter kos. Anto. Bo bruha mi sa. Sorry, sorry, sorry. Eigenlijk, na Haiti ta bruha. Kòrsou ta monta, bo ta bisa ba monta mi. Ey, bo sa bo bai Haiti tambe. Bo bai Haiti no bia, bo bai Haiti no bia pa trabou tambe, pero esei ta otro asunto. Pero, Luis, e e forma ta tin konsierto, bo sa ta tin konsierto tambe ke bini. E e e parada ta kaba, despues ta bai termina den un kaya masha bini mes, miles di hende, ta mete un konsierto. Anto ta tin konsierto di Bonnie Cepeda so. E, tremendo. Tremendo. Mi ta konta bo kos di, porque mi konta bo den kòrtiku ke pasa. E Bonnie Cepeda den un, den su show, tokando así, bam, gaita kanta kanta, bam, kantante dal abou, brother, prata! Dal abou riba stage. Nan di atake kurason e gaya aso. E nan a yama ambulans, mi kiko, ey tur hende den pániko. Konsierto para. Konsierto ku a para tur hende. Ami para riba stage, Luis sin bo sa mi por traha. Pa bo sa kon, So el a shock. El a shock surprise mi mens. Despues e kai di, El doctor me dio tres meses de vida. No, Jack. Serio? Dale abou, bra taki bo. Konta, konta sigui. Pedro naki tur bula dranja ku ko bin pa ke pasa riba stage man. El doctor me dio tres meses de vida, un año pasó. Kiko? Ami ta para concierto. Ami ora mi ta para concierto. Pa bo sa ke koi ta tabla, pero tremendo, tremendo. Mi ta kòrda mi wak Bonnie Spera na ki tempu di Isla Berde na ki Sí, juist. Ja, p'esei e wet look te ainda? No, e tin, e tin, no, e tin. E tin un pita koi. E tin su koi ke ta bai, pero e ta mustra bon den kondishon si. Un koi. E si, si, si. Pero si es parti di Venezuela. Anto, bon trato, serio. Zuiver. Bon, great. Awor nos tin ku bai Hulanda, Luis. Bo tin pasa Hulanda bek, si. Un resumen chikito. Na Hulanda ta tin un par di kos ku a pasa. Aha. Dilanti kamera pa trae kamera. Dilanti plus pa trae kamera. Wak. Ok. Bo ta e rusinho ta filma. Ay lo, ay lo. Wak no. Bo ta e rusinho ta filma. Bo tin e chiki banda. Bo tin. Chiki banda. Oye. Al final ka ami ta kai mas trankil no. Bo ne? Ami ey. Bo sa Tony tambe ta un guy ku bo si bo no si bo no kue tene Luis ta yo bo. Si bo no kue Tony tene ruman ta yo bo. Anto mi ta tina un tiki bo segun under control No pero e arte di kore kabai ta na bo ora ku bo tin manera ta bisa na hulandes bo tin e teugels nan tene pa bo. Si pero ta tin un kos mi por ta tin kontra riba dje Luis. Ami djaki mi amigu djaya banda. E ronka. E ronka mes. Nunka mas no ke meni wak biniendo bek awor aki biniendo bek wak ke meni e forsa e gasolin di un medio di komunikashon ta e propaganda nan bo manda ke meni proximo bia nos a ta bai sparse riba hotel mas no kada hende ku nan kama. Ey ato ato bo ta pidi no señora please Mi kamber, un kamber liber, ken ku ta otro e sobrana. No pone nos man di otro. No, no, basta kita nos kos, nos kos tabata tambe, nos kere spar sen mas tantu sen posibel pa gasolina, pasobra Hulanda gasolina ta karo. Nos ta kere travel mas ariba bia. Anto nos di oke bon, kada un hende un kamber òf nos ta share. Ai no, kende kolega, kolegial, bai share. Te ora nochi yega yo. Ami, ami ta graba. Sí. Otro es e grabado. Ah, grabado mi ta ronca no, lo mano. Ainda mi lost evidence na Luis. Sí. Mi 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 lost ainda. So, wak, bo ta tin un bro tambe, benta riba sofa chaki banda aki. No hasi wega. No hasi wega, ronca. No hasi wega, Luis. Ey, ora e homber, Luis. Bo bo ta busca fuel, lo ga e homber na tin fuel riba bo. E ko a bai mas djaleu ey ku mi a saka un dicho no. Ku mi a kuminsá, mi ta mi ta bisa mi prima ku pariente mas bisa no, mi a kuminsá ya duele di mi exnan pasobra awor mi a video kon nan por a drumi tur e añanan ku mi. Awor mi ta komprende dikon mi ta soltero. Si nan puntra mi dikon mi ta soltero ku sinkuenta aña, mi ta kontestá pasobra mi ta ronka duru. Kla! Awor Luis, awor ta tin ta tin un bia den e transmishonnan ku yende ku ko, mi mesa mi amigo aki ta hasi propaganda no. No, nos kada un riba nos kamer, nos kiko kiko, nos hefe di trabou ta trata nos bon kiki, kaminda nos ta primi tur huntu, ruman. Pero ese, ya no, pero pa próximo aña wak, ke mende biniendo bek, abo ku ta wak nos, si bo ta den un departamento di benta, si bo ta den marketing di kualke kompania grandi, anto bo mester sa boso kompania ta hasi Join marketing. nos. Mi ta bisa ku bo tin ku para bo marketing, pero schuif e manera extra. Nos ta hasiendo un bon trabou, eerlijk. Sí. Ke mende. Awor ki den karnaval nos ta keda hasi nos best pa buta mas kontenido riba e Facebook pagina di Extra. Riley ku su eksperensianan, abo ku bo eksperensianan, ami na mi estilo. Bo mantende nos tin plannan pa bai Sint Maarten 2024, zomer karnaval ta sigur atrobe. Ke mende abo ku ta wak bo ta den un departamento di marketing por fabor da nos un call. Si no? Luis, Sinti bo sorry, liber. Luis, sorry ku ta bashó. Bo sa kiko tabata e éksito di Extra? Spontan. Nos ta hasi kosnan otro. Esei fi dia mi bai, mi a splika Tony nan, mi a splika tur hende, nos ta bai Hulanda, pero nos ke hasi kosnan otro. Really e entrevista Diego Mar Markwell bo ta Diego Mar Markwell yora. Sí. Hola Ruseñor. Entrevista Diego Mar Markwell bo ta Diego Mar Markwell yora. Ke mene. Entrevist'é riba su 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 Sí, na, trabou. sí, na e veld di Rotterdam, Juist. na e veld di Neptunus. Ke mene di mes nos ta bai Wa, nos ta na carnaval, pero nos ta aprovecha di bai Kunsthal na Rotterdam. Nos ta hasi diferente hopi kos. Anto un dje entrevista nan tabata ku Tico Mama Girl. Mama di, ah, mo ta bon, bon. Ke guy tin talento, multi, multi talentoso. Anto, ku e prome bia ei mes den un tempu shorto, bo sa ke nos, bo ta piki bo foutnan, oke nos sa ku next time nos no ta keda Amsterdam, nos ta keda Rotterdam, nos ta kos ta konsentrá nan. Pero, bijvoorbeeld. Ta yega momento dado ku bo ta tin un Vicente no, hendenan ke bisa ey tu tin muchu wet bisa bo mi tin un studio nail en koe asi kabei bin seka nos, otro hendenan ta kushiná, pero no nos ta sera ama sera konosí e tempo ey ku Justin, nos ta bai gym tambe, gym, yu Kòrsou nos ke bai nos ta bezig ku zomerkarnaval pero rondó di gym. Tin dje tantu aktividat sosial ku Sí, hendenan nos ke. ke bishitá yu Kòrsounan ku ta eksitoso, ku ta zzp'er, ku ta trahando riba nan mes. Anto e nannan pa riba ami ta sa, mi no a tende nunka di Justin Nielsen, di kai di restaurant Mondi. Di Mondi. Prome bia, no, e ta un talento, un talento, un talento inkribel. Bo mira bijvoorbeeld, mi ta bisa ku Kòrsou ta muchu mas fásil pa bo harma un stand kanta kaminda, pero akinan bo tin muchu mas tempu pa harma i desarmá. Ayanan, si ku mi stand ta den dos, un dia prome, un dia despues, kla. Ruim op. Sí, ke mira djabièrnè bo tin ku arm'el, djaluna e kuminsa ta kla, pasobra Rotterdam tin ku sigui, por ta e siguiente siman tin maraton, por ta e siguiente siman tin algu otro. Ama ama eksperensiá esei na na New York, kambio di aña, habri binti dies na riba Times Square, mainta ta gewoon normal manera nèt Nada, nada no a nada, ni un pasa, gran hèk, nada, nada. tres or djatardi nan ta harma henter e Harma, kos ei, sí. pasobra hendenan ta kuminsa bin pafó, bin para warda. Casualmente den hotel caminda mi a keda nos tabata tin un karchi special pa por drenta den un seccion dje hotel. Anochi djes dos or no, segun mi tin dje tanto kilo ey di confetti cu ta wordo tira den e caya ey cu bo ta keda gewoon ke men sta di manera inunda di confetti. Di confetti, si si si. Tende ki Tony, bo ta subi bo kama, bai drumi, lanta bek mainta, e koe ta limpi, yun dran hek, e stage di Marc Anthony ku J-Lo un tei, no tin nada mas ke men, ta gewoon mane bo a yega, nos a yega 27 di december, mane bo a topa Times Square 27 di december, dia un mainta, asina e ta. Opgeruimd staat netjes, bida tin e sigui manera bo ta bisti. Si bo no cumpli na e paisnan desarroyá ei, bo ta perde bo permit, bo ta perde bo permit. Bo ta e but tambe. Esei ta esei tambe no siña. Si, bo siña but. Ey! But. Ey, otro ke bini wak, ke bini Kòrsou, abo ku ta wak nos no, ke bini nos ta filma karnaval Rotterdam, nos siña but. Bon meneer, nos a yega sierto kaminda laat. Gasolin, amo, ke ora di tank no ta, otro, huh? Anto nos tin un Volkswagen Polo. E un poco ta suppose di no gasta hopi gasolina. Si, anto e no ta gasta tampoco, pero toch ora bo ta tank, si bo, ey, si nos ta tank ama ochenta euro cu ta shei sesenta florin, Ta koe kens, si. Anto bo ta wak amo djanga djoso bai un auto, un SUV mas grandi, pero ta cosnan cu, bo sa con, hunto cu e team bo ta dicidi, ok, ki nos ta bezuinig, ki nos ta haci, ki nos ta tona, anto, pero pa proximo, pa zomer awor, Nos sa nos foutnan ku nos hasi, nos bai mucho mihor, nos bai electric so wagen. Sea, pero tin ku plug. Hopi, hopi, hopi suana panil. Ja, tin ku plug tambe sowieso si. Si, bo tin ku plug pe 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 karga tambe pa Pesea, nan ta bisa bo ku ku un elektrische wagen Bon sa ku bo ta yega kas sigur. Sigur, si, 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 si. Pero, pero So riba ruta koriente bo kaba ku bo. Pero biniendo bek specialmente pa e team di benta di extra, mi ta bolbe ripiti, esnan ku a bende Lovers, ku a bende Glacial, ègt pabien. Glacial, Alcolado Glacial, Lovers, ègt pasobra mak mi no, mi no ta, esei ta, esei ta e e cherry pa e bolo ku lo mi keda usa pa bende semper. Duna e pueblo algu, e laga nos bisa yu Kòrsounan Haña algu di nan pais, ku nan ta konektá bèk e pais. Ora sega e dos kon ei ta manera bai yega den woestijn ku awa ta trae den set, asina ke men ta trae ku e bebe, pero ora nan mira e lobster oh nan ta rekonosé e lobster, e hende sa ku mi tin sinku aña sin un lovers, mi tin sinku aña sin un alkolado glacial. Ta tiene dieseis aña bin Kòrsou, pero tòg riba riba pantaya di extra. Su famia na mirele e pa kai because ku ey saludo pa kende ke men pasobra ta ku e e link e e loke ku nos a bende loke nos a duna tantu pueblo di Kòrsou pueblo di Hulanda tabata E tin un balor emoshonal masha altu. Korekto pasobra atrobe nos a hasi kosnan otro un ehèmpel e studentenan tur hende ta bai buska nan na airport. Pero ta zip bo ta pasa zip. Nos a bai dicidi, nos a dicidi bai caminda nan ta keda. Nos a core cu nan den bus. Sí, esey mi a mira. Bo manera cu nos a haci cosnan otro. Cu nan a hey canta, bo mini, con bai ke biaha, ke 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 ke. No. Nos a haci con otro. Entonces esey mi ta kere, si hende ke imita nos mes, nos ta un stap dilanti nan. Anto nos tin experiencia, nos tin e contactonan, nos tin e manera con pa haci cosnan. Pasobra nos ta keda besti cosnan otro como extra. No, sigur, sigur. Esei ta sigur. Ey, Rely ku Tony, thanks. Nos kaba, nos papia di Carnaval Kòrsou. Bo ke papia di sigui papia di Carnaval Kòrsou den mi wak mi. Si, dal bai numa, alright. Be pon Bon. trena, pon trena riba ku nan ke no stop. Si. Luis, biniendo bek, biniendo bek riba bo invitado prome ku nos. Si. Mi ta kòrda komo mucha antes loke tabata, no ta tin solamente kompetensia di Festival di Tumba, ta tin kompetensia tambe di e, kama e soundcheck? Pasobra asina mi a konosé Bioneros. Eh, eh, no por. Sí, e, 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 kon mi kosi e piesa pa e warm up. E warm up, tin kompetensia di warm up tambe. Korekto, sí, ese u ku Kiko, ku, Sí, ku ken ta bin ku, Change Porco, ken, ku ken ta tur e bin ku kos ei. Changa Porco? Ken ta bin ku e warm up ku ta kohe públiko asi but'é? Juist. Pone, no, bo ta kosnan ku nos a mira Sí, karnaval pero bo di sa, Kòrsou. bo sa, dies ban ku e tuma un rato, bo sa ku en prinsipio bo no por husg'é el asina. Pasobra tin banda tin nan fanátikonan. Juist. Bo Anto, meskos ku tumba, ora un tumba ta ta toka, òf toka si, mayoria bia mi no ta mira e nan di red carpet mes. Mi ta wak esnan den general, mi sa ku un tumba dal si òf no. Pasobra hendenan den red carpet ei. Ta fanátiko rasiá di e banda. Anto nan ta, e parti e parti di di red carpet pa mi ta puro show. Sí. Puro show. Ke mende ta bai un ehempel nan na dress, na bisti pa bin dilanti. Nos tur hende ke ta riba pantaya televishon, tur hende ke ta riba kamera potret. Ke mende e ta e ta ègt un show dilanti. Pero ora bo mira e muzik dal mes òf un tumba dal, mi ta wak patras, mi bisa lanta para na lado, mi mira patras, mi tin nos tin e privilegio komo fotograaf pa wak, mi bisa ey. E tumba dal, si. E tumba dal. Si, pero dilanti en principio mi ta. Papiando riba e punto ei cu cu ba papia awor dilanti di tur hendenan cu ta ei dilanti cu esena ei mi ta corda e aña cla cla ora cu a surgi henter e e situacion caminda cu tabata reclama cu damanan tabata expone nan mes mucho anto cu tur hende tabata kibra nan cabes con pa stop e coi. No stop Anto e cos no e cos di mas great cu bo gosa ta Ora ku e fotografnan a disidí di uni, anto ku nos no ta saka nan. Si nan ta demasiado sexy. Sí, anto p'e siguiente añ, bia pa kuminsá mira ku el a bira fifty fifty. No, no, despues siguiente, di no, no Luis, e e tabata e siguiente siguiente dia, anochi, e siguiente dia, siguiente ke men, anochi, juist. e koe tabata e prome dia, tur hende bin manera nan ta kia, nu es UN wòrdu saka patras, nos a mira e kambio e siguiente dia. Pasobra m'a bin di dress ku tur mi kona afó, tur mi asuntunan kosa, yu hende saka mi potret, yu hende firma mi. Anto e siguiente dia nos a mira e kambio kuminsá drecha, anto e di tres dia el a bira zuiver. E final tambe tabata kampion. Anto fecha dia ei, tur hende ta bini, ta great wak e kara na nechi, make up kiko, kabei asi, kiko, paña Mi nechi, gusta, mi gusta sinti pero, wak pero e sin, muhénan di sin, Kòrsou. sin, kon ta bisa? Sin exponé nan mes mas. Demasiado. Por cierto, Sí, mañana yes. Luis nos tin nos tin un un reunion den nos fotografonan, nos tin un grupo di Fotograaf. di fotografonan, ke men di mayoria dje fotografonan di of tur e fotograaf di Corant, basta tambe di di website. Nos tin un mañana un reunion mañana ku nos ke den nos ku nos, anto sigur e punto ei tambe lo bin dilanti kon nos lo bai atende e pidi. Ok. Paso kor bo wak e por ta sexy Luis e nomber no sta en grandi no sta tur hende gusta wak cos sexy pero faltando mi media respet mi hendenan si cu ta wak e anto bo bin con cu ta bisti si nan bisa esey si no e ta e ta Let poco me di just connect conta bo un anecdota pret anto una vez cu bo tin e e con ta bisa e cadena bisti Trahando pay per view pa tumba, mi ta usando in-ear monitor, anto den in-ear monitor mi ta tende e directeur tambe ta papia, kimen bo por sigui loke ku ta wòrdu papiá, e guia ku ta wòrdu duná na e kameranan. Un fotografo ta tin un shot riba un kadena di un hende muhé, anto ku e kadena ta para nèt meimei di e dos pechonan. Awor e tin shot aden einan, kimen bo no sa ki bo ta mira, mi ta mirando e krusifiho Pero mi no ta mirando nada mas. Nan a pasa e camara p'e, el a haci zap, bai white, pone e peshanan den pantaya, hala bai aden bek, ora ke ta biniendo afo atrobe ke cosnan, pa e director ya e e cos a shock e caba, no ke e no por a ni reacciona e prome biaha. Pa den no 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 no, nan nan a cue cut bai Cambia bai e algo camera. otro. Pero ta ta laga nos bisa anecdotanan pret di loke ku bo ta mira, ami ta gosa un bòl festival di tumba i temporada di karnaval pasobra nos tin Kòrsou tin hopi dama bunita, Kòrsou tin hopi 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 dama bunita anto e kos mas great ta ku despues di. Djarason di Shinishi, bo ta puntra bo mes unda e hendenan aki a bai, Ba bai. Sí, ta tur anto hende ku nan nan tei bek ora ku bo tin apertura di karnaval. Ma meneer, meneer, un kos, Festival di Tumba, mi sa ku ta abo mes mi ta hasi e pregunta, e dos pregunta ta uno over Festival di Tumba. Festival di Tumba ta un festival di komposishon. Den nos region segun mi no tin niun otro festival di komposishon ku a keda na bida, eh. No, e e otro ku tin Pasobra ku ta Viña ku del ta Mar no ta un Viña del festival Mar di komposishon, ta un Juist. festival El a bira habrí manera awor North Sea aki. Jazz. Juist, el a bira habrí awor aki. E tabata un tempu asina ei ku bo tabata Sí. en kompetensia, pero no ku riba e nivel. Anto e kantidat di músiko, e loke ku ta wòrdu produsí den un siman, e mi no sa si hende tin bia ta para ketu, pasobra ta un punto masha importante mes. Nos músikonan lokal no tin un talento ekstraordinario. Si un banda ta kompañá kuater tumba, Den dies dia, abo komo músiko ta siña toka kuater tumba, ounke ke ritmo ku tur kos ta konosí, pero tur introdukshon, tur break, tur wantá, tur kiko, tur e kosnan ta otro, anto ku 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 un kantante diferente. E úniko hendenan ku tin partitura nan dilanti ta e sekshon di bras. Sobrá tur hende Memoria. ta memoria. Memoria. E bajista ku e pianista ei ta memoria. Anto bo a hasié un aña, ok. Tin músiko ku ta tokando 30 aña. Anto E e brother e di nos e trompetista di San Domingo a bin un bia pa tumba kere resolve awe. Asina a tende no. Jesus Martinez. Jesus Martinez. No, pero Rele e ta bai e ta pa Venezuela pa extra tèl bin. No, pero einan tende bonito, no? Sí, no, no, sí. No, pero Einan no e se bai tambe. No, no se bai, No se bai? no se bai, no se bai, no se bai. Ami ku bo ta bai? Ku extra. E camera ta puta nos bin bek. E camera ta puta bin bek, no? Sí, nos bin download. No, pero ku internet ta manda tu camera. No, pero e e esei ta un parti, laga nos bisa, great di carnaval. Really tur fotografo tin un, laga nos bisa, un patronchi di traha. Una bes ku bo bisa pa pa nos ban sigui un rato mas anto ku señor director di ok dal bai numa. Tur fotografo tin un patronchi patronchi di traha, pero abo ta traha otro. Ami a mak mei, mi mes tambe yega di para saka potret pa pa carnaval pa corant temporada ku mi tabata na La Prensa trahando. Ami ta para un kaminda, mi ta saka tur 20 grupo, tur 30 grupo loke tin. Really su style ta otro. Bo ta haña Really un dado momento Really ta na Santa Elena, djei bo a mira Really den Marchena, anto bo ta sigui e potretnan pasobra bo ta mira kiko tin, kiko tin den banda. Despues djei Really ta na, kon e mi kosi, na Culebra Berde, djei bo ta bira Really ta riba banda di Samira riba Rooseveltweg ki kosi anto bo ta, man. Ki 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 mane tiener parade mi ta comprende pasobra tiener parade por trata mester ta dentro den park pero gran marcha bo ta bo ta bo tin den dia anto siguiente dia ta liber anto bo tin tur tempo pa bo saka bo potretnan kiko ta e e kik of kiko ta e pensamentu tras di kana e marcha tope karnaval saka drent'e sigui bai. Bo sa ku bo ta kaba mas lia? Anto mi ta gusta variashon. Mi ta gusta variashon mundu. Anto, en prinsipio mi ta kana e marcha tres biaha. Mi ta kana bai, mi ta kana bin bek saka, anto mi ta kana bin bek saka loke un ehempel pa Loke bo close mira. shot, si ta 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 asina. Pero en prinsipio mi ta kana e marcha tres biaha. Dikon mi ta hasiel paso bo ta interakta ku hende kanti kaya, bo kòrda bo para un kaminda kinan bo para, bo mira ey kuma bo kumindá Tony un biaha kla. E akinan bo ta keda kana bai bo ta topa hende, bo ta asina mi gusta. Anto mi ta gusta kon nan mi model di saka potrèt mi ta gusta kon nan spontan. Mi ta gusta potrèt manera statis, manera hende gusta manera saka kon nan. Para pose pa mi saka bo, no, mi ke bo den akshon. Si, no ta mi style, pero mi sa un ehèmpel kiko mi koran ke, anto mi sa kiko ami gusta. Anto einan mi ta kombiná nan. Ma por si bo sera bo wowo na Kòrsou pensa riba òf puntra ken ku ta fotógrafo, bisa un palabra hon, fotógrafo, e ta bisa bo really ku su tata Stanley. Sí. Bosnan tin e koi dominá ke bende klaro tin hopi fotógrafonan tremendo, bo tin Ken Wong un dje grandenan bo mende pero si no bosnan ta bosnan bos bosnan bosnan a bira e artista tras dje kamera. Mi ta kere durante años mi a, si nos a, mi a crea un imagen, anto mi ta sòru kuid'é tambe. Sí. Sí. Pa pa mi, dia mi lasta mi kara abou mi ta bisto rende ta di ama disidí así, mi ta laga yu hende hasié pa mi. Esun ku esun ku no ta piká tiri pa mi peder, no wòrdu esei. No, ami ami ta. Ey Luis, mi no sa ku ta abo mi ta un puntra pregunta aki òf ta sende timadora òf tur trende, pero dor ku dor ku pasobra mi ta ocho luna afó na Sí. Kòrsou, Kòrsou, anto atrobe tur bia e mesun diskushon, ruta di karnaval. Dikon ke kambia ruta di karnaval? E ruta no ta bon òf tin un ruta mas mihó? Bo No, abo e ku ta den e e e e notisia diskushon, Sanchez, mi ta kere e papiando diskushon di karnaval di Kòrsou. primordialmente ta e edifisionan ku tin den Oh, sí, Rodeweg klopt, klopt, bai edifisio. direkshon di Brionplein ta unu. Number dos, si bo ke sigui desaroyá e karnaval, Bo tin e situacion caminda cu e viaduct na otro banda ta limita bo pa cu e altura Sí, di bo carosanan. cierto Kebenta trein cuater nan bo meter, pasa. cuater meter binticinco segun mi ta e maximo cu bo tin mag di ta of e esey ta e altura di di e viaduct anto bo mester ta bou di esey anto esey ta stroba e desaroyo dje Cu carnaval. nan bo bin cu cos Si. grandi manera Brazil tin. Juist, corecto. Juist. Lego mi mi ta bisa nos mester bay dje halto ey. Sí. Pero si bo ke promove of Laga nos bisa duna e e esnan ku ta krea karosanan e oportunidat pa por sigui hasi uso di nan kreatividat, bo mester tin espasio pa e por show e e show. Anto bo no mester limiter'e pasobra e e ta stroba bo e ora. Ora bo wak por ehèmpel temporada di Globo Ku e e makaku grandi riba trailer, e e un bia ku nan a bai na Gladiators bistí ku nan ta tin e kabainan grandi, kiko e kosnan ei tambe ta forma parti di nos karnaval. Ami tin un problema ku no tin hopi road piece, pero kiko e e e situashon ta ora ku bo wak e diferensha entre lemme djis ku e nos pais bisiña Aruba i i ku nos, Aruba e kayanan ta na bo e chèns ku bo por Bai mas grandi. Bo sa dikon E bijvoorbeeld. kayanan ta na bo chèns ku e e roadpiecenan tambe por ta mas grandi i i i ku bo por show. Aki bo tin tene kuenta ku ban ser sinsero nos ta start riba Rooseveltweg, e kaya ta hanchu, djei ora ku bo lora Palo Blanco bo ta bira ña bo den Un, bo ta den dos rijstrook, bo ta bira un rijstrook. E ta bolbe hancha bek, ora bo yega na Colebra Berde, e ta bira smal smal, bira unu. E kokonan tin meimei kaminda, Luis, e tin kite kui. E bermi. E bermi mei, e vluchtheuvel ei. Awor laat mi konta bo un kos, mi eksperensia ku Rudy Carnaval. E studi ki ta na Santa Elena, anto ami gusta para na Santa Elena, dikon? E kaminda ta dòbel. Ke men di ami, ke men di bo tin e karnaval i bo tin un kaminda mas su tras. Sí. Bijvoorbeeld mi ta kòrda e jump upnan ku tabata sali na Coca Cola pasa dilanti Banco Caribe. Juist. Mi ta gusta e ruta dikon? E kaminda ta dòbel. Bo Sera tin e grandi ke ta ruta, bai. e kaminda ta dòbel. Mi gusta e ruta pero bo bo ta Stalage. Juist. Esaki ta tur di kos. Ke e dushi ta ku e ta kaminda ta dòbel, ami gusta para mi na kinana e kaminda ta dòbel, ke fona e kaminda ta dòbel, mi gusta. Pasobra si akaso bo ke hala atras un rato, bo ta sinti, oh, masha dushi mes. Bo ta, bo ta fe preshon. Papiando di Brasil, Luceno, nos tin un un grabashon di di Brasil, pasobra tabata Kòrsou ku Brasil tabata invitado na e Venezuela. Na Venezuela. Anto Brasil tambe ta tin un, si. No, esei ta Kòrsou. Tabata riba un otro video. Sí. Brasil tambe tabata riba, tabata invitá. Anto nan, nan tabata un grupo mas grandi. Mi ta kere atrobe papiando bo rato ei e temporada ku kon ei. Un ehempel, Dulce Aventura kier a bai ku djesinku hende. Pero nan logra djesinku hende pasobra ta tin hopi, ku era un grupo di mai dos shen piko hende. Nan logra djesinku hende pasobra hopi hende tabata. Nan kas, famia, bla bla bla, tok nan forma un grupo di djes ota 12. Pero tok asina bo a mira ora Kòrsou a drenta e trahenan otro, presenta otro, muzik otro, tabata atrobe un bam, un un kos wou. Anto ora bo mira Brasil tambe e banda drenta ku nan nan samba, ku nan baton, bom bom, nan ta tin un grupo grandi di di CSA. Sea. Sí. Esei mes. Nan ta tin ègt un grupo grandi di Perkushon, di di perkushon animashon. tambe ku bailadónan samba. Ru tuku tuku tuku. E masha bunita fiesta así wega. No, pero Masha bunita mes. Mira bek pa e pa e pregunta ei keda kontestá, e gebou bieunan anto ku viaduct. Sí. Limita e E, kreashon. e, e, esei ta e loke ku ta limitá. Awor ki tin den siman ki nos ta tiendanan di prekario, tin un kaya ku a wòrdu traha na Hamelbergweg, ke men na entrada di hospital ei, tin un kaya ku ta baha yega abou na e rotonde, laga nos bisa na na SBB patras ei. na Corendon Hotel ei, bo tin tin un un kon ta bisa tin un kaya ku ta yega einan. E pensamentu ta unu, Lo era na let me Richmond bisa di asina Manuel. aki. No, mas pa riba. No, bo ta bai mas pa riba no. Pasa Ke bo ta Colón. yega bo ta Pasa Colón. na e hanchi di Colón pa bo bai na banko einanan. Si. E hanchi drenta einan aden, Oh bo ta ya, bai bo bai bai. baba bo bai akriba pa Taremensweg. Esei ta un posibilidat ku tini ku nan ta bezig ta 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 wak. ta un dje proposishonnan ku tini. E otro un ta ku kuminsá na Cabo Verdeweg ke mas mas leu, anto djei pas'é un pasá bin baha Isla Verde. na na Isla Verde. Na Isla Verde e ora ei. Pero bo tin henter e grupo, e preokupashon ta bira bo hanchi polar. Mi ta kòrda ku an Carabal ta sali dje, bo ta kòrda ta sali Sí, dje? antes Carabal ta sali dje, ke men bo ta para na Holiday Inn, anto bo ta bin topa huntu subi subi dje bai ariba. Ke men nos mester wak kiko nos ke, anto ta pendiente un simposio pa tuma lugá pa di forma ei bai evaluá ku tur stakeholders ke esena ei den ke direkshon tin di bai. Lei mi bisa loke nos tin awor ke na mi pareser nos a yega e top di loke bo por wòrdu hasi riba e ruta ku tin awor aki. E loke e loke ku mester traha riba dje ta e Bo farm system, lei mi mele asina, e marcha hubenil, e marcha di tiener, anto pa e hobennan sigui cruza bay, con ta bisa gran marcha. So esey ta importante pasobra bo tuma nota por ehempel di estreno di Pikete cu a baha, a baha awor aki, anto cu e grupo tin un estreno royal, Anto e hendenan ku ta ta marcha den estreno di pikete ei, e grupo ei laga nos bisa a baku penshun. Awor bo tin mas pikete, bo tin yen pikete ku ta ku ta e e grupo sobrá ku ta ei awor aki ku Quincy ku Hyacinth na na kabes, nan ta sigui ke men bo mester tin un farm system pa por sigui. I segun mi nos ta wantá tambe na e kantidat di partisipantenan pasobra bo ta entre 3000 3500, nos ta keda ei den, bo no ta surpas'é. No. Cuando bira carta mi bis. Anto, anto, esei, pero cada un dje cos aki mi ta kere, bo sa ora cu bo bai bai discuti, kico ta e, laga nos bisa e, let mi busca un bon palabra p'e homber, kico gobierno por haci pa duna un input na na carnaval. Ba belasting of cero belasting pa loke ta trata materialnan pa carnaval, pero bo mester regul'é den un sistema pa yuende no bai abusa di dje. Juist. Cumpra tur cu cas durante carnaval. Si, no ke men di repente, no, mi mester un truck pa mi hali e carosa. Anto e truck ta ta core dos marcha. Despues dje e truck ta. Bira personal. El a bira auto di cas. Bo mane ke men e tipo di situacion ta nos mester wak. Sea, papiando otro cosa, papiando di trahe ku kiko, ene nan a invita e grupo ku a bai Venezuela na un lugar ku tin paña. Atelier. No a si wega diso. Tela. Tela e paña, koe paña. Ora, Venezuela un pais mas grandi. Ariba koho un paña. Masha grandi mes. Un bia Anto ora ku ku bo bisa ku gruponan por wak ku si nan ta Si nan ta interesá. si nan ta interesá wak kiko e preis ta kompará ku merkado pasobra mayoria hende ta bayendo New York òf bayendo Los Angeles bayendo Colombia i awor ke e trend ku tin ta ku bo ta traha bo ta diseñá bo patronchi ku bo ke hasi uso di dje anto bo ta prente no no bo ta prente bin ku nel e ora no anto esei bo wak mayoria di hende ta usando nan nan e nan ta traha Design di print pa pa nan trahenan. No p'esei bo ta mira ora ku nan usa e kolornan standaard, F kleurennan òf e kolornan bibunan, nan ta kombiné ku patronchinan ku ta wòrdu di print pasobra ta bo diseño. No, no pa kibra yun grupo bisa hoy pa participa den carnaval ta caro. Ongeveer cuanto sena asina aki? 2024 un grupo grandi sin menciona nomber sin pasobra pa pa bo luci bo tin cu paga. Bo un jeans. Tiner parade Si. y tin par di tiner. Si. Tiner parade 550 dela. Un bia un cabayero hopi conoci a bisa mi carnaval pa e ta e unico fiesta cu bo tin cu paga pa hende mira bo. Juist. E ta net Ke con. mende, si, ke mende e participante tin cu paga pa sobra pa goza. Pa por Juist. papia, ke mende den in de korte lijnen. No, mi a comprende. Pero en principio wak atrobe tabata e macaco si no. No, macaco no ta palabra corecto, pero mi ke mende. Pele wak bo toch? Pele wak bo, pele wak. Bo ta paga. Ami no bai carnaval, ami no bai carnaval nunca. Pero mi ta bai carnaval, mi ta un fervor pa mi bai doi carnaval. Abel, bin cuminsa saca potret pa ami bai carnaval. Biniendo bek riba pamento penshon. Nos di extra, ya, ke mende te ainda, breaking news, bo ta bai ku penshon ainda of no ta bai ku penshon? Bo a bisa bo nan un aña mas, no? No, nan un aña mas. 2025 ta sigur. Ke bo tin un aña pa bo te, pa bo train? No, pero e por ba, no, e, e por ba un fotograf, pero komo, pasobra mundo a kambia awor aki, pero komo kontenido pa extra si e no ta skapa. No, no, no. No, mi no bisa bo, mi, no, mi bisa bo di kita pa extra si. Venezuela, Sint Maarten, Hulanda. Mi mester tei, mi mester tei si no e kos ta bai firma. No bai firma. Luis, gracias hermano. Luis, mi mester tei si no e kos ta bai firma, serio. It's a match. It's a match. Shonan danki. Mi ta kere nos a bai un mei ora mas extra pa loke ta trata e programa ta hopi great. Riba djabièrnè nochi esaki ta e intencion eigenlijk tambe pa tur esnan ku ta siguiendo nos awe ku nos tin un estilo di happy hour kaminda nos ta kombersá I ku nos ta nos ta kompartí ku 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 laga nos bisa ku nos invitadonan i nos ta papia riba temanan interesante. Manera awe nos a ser rekonosí ku Urel i Tony un tiki mas djaserka henter nan enbolbimento pa loke ta trata e produkshon di e proyektonan ku Extra ta partisipá na dje. E loke ku Ureli a kuminsá ta hasi menshon di dje durante di su baimentu live kikoni Cruzando Frontera bayendo i i ta bira interesante. Nos ta sigui traha riba dje. I pa nos di den ambiente ku Louie Louie ta mas ku un plaser pa por tin koleganan huntu pa nos sinta, pa nos papia, papia over di anektodanan i laga abo tambe haña impreshon i tin un ratu ameno huntu ku nos ku kualke tipo di device ku bo tin den bo man. Sea bo ta kohe pas'é riba televishon, bo ta put'é riba televishon, bo ten'é riba bo telefon, riba bo tablet òf bo ta skucha so, bo tene den bo bo airpodsnan skuchando e parti di oudio di nos transmishon. Pa nos ta hasiel ku un plaser pa bo, pa di e forma bo disfrutá di dje. Yamando danki tambe naturalmente na nos sponsornan. Promé ku nos sera tòg Rosé nos tin e pida itemnan. Anto mi ta kere ku nos lo por bai pasa nan. Nos tin algun punto, laga mi mele sinti ki importante pa loke ta trata e e siman ku ta tras di lomba. Ta nos prome siman di podcast i nos ta tin un par di reakshon sumamente great durante di e podcast i un di esnan ku sigur nos ke bai pasa awor aki anto pa bo por skucha un pida ta nos entrevista ku nos tabata tin ku Nati Zutrum di Fundashon Desaroyo Karnaval Kòrsou, kaminda ku e ta kontabo di su eksperensia na momentu ku el a para i kombersá ku algun turista ku a keda impreshoná pa e manera ku nos sistema di selebrá karnaval. Mi lo di menshoná ku tambe ta un parti ku nos ta eigenlijk no ta mester toevallig na bini. Nos a hiba un kampaña fuerte tambe na hotelnan, dunando nan tambe algun karchi di kortesia i nos a bisa nan laga nos purba promové e evento i promové karnaval. Pasobra eigenlijk ora e turista bini e ta un yapa di e totalidat ku ta ward'el. Mi ta kòrda aña pasá ora nos par di turista bin ku sèn di di un di e hotelnan. Anto ora nan tabata einan nan dado momento e turistanan merikano trouwens bisa e e ta sinti ke karnaval ta? Nos di nos a kita un yapa chikí i nan a bisa ku nan ta bin otro aña, no temporada di di fin di aña, pero nan ta bin eigenlijk e karnaval mes pa nan presensia karnaval. Ke meni bo ta mira einan nan e tambe e return on investment tambe ku ora bo ta duna e partinan karchinan kortesía na hotelnan ku eigenlijk e ta e ta return di su mes ku e e Turista ta bisa di ok, mi ta bolbe bin Kòrsou e biaha aki pero eigenlijk na un otro parti ku ta eigenlijk den e karnaval mes. Otro di e itemnan ku laga nos bisa un pida ku nos a kohe tambe for di un otro entrevista ta na momento ku nos tabata papiando ku e dos representantenan di e team di prekario, e team leider Norisa Gerard i tambe Lindo Daal di Kuerpo Polisial ku tambe ta forma parti di e organisashon di prekario ku ta hasi e kòntròlnan durante di temporada di karnaval. Skucha e pida aki Ki nan pensamentu ta? Mi a expresa esaki, e locual bo ta puntrando mi a expresa cu mi minister, e ideal lo tabata ta pa tur persona por yega na nan turno un bia pa por para tambe wak carnaval, anto esaki mester bay den un maneho. Esey mi ta kere fielmente pa e por ta coordina pa tur hende sa preto riba blanco kico por kico no por, anto abo cu ta para cu ta. Mane mi ta haña, mi dikon mi ta expresa esaki pasobra pa tur e añanan ku mi ta team leider mi ta mira ku kada bes tin sinku shen, kuater shen, seis shen hende ku ta yena pa wachtlijst. Anto tin ta bin kantor bisa pero mi tin dies aña ta hasi petishon. Anto bo ta keda mane e mi tin gana yuda pero mi por yuda pasobra ta masha tiki luga tin. Anto lo mi a desea ègt, anto mi a expresa na mi minister ku mara e hendenan aki tambe por yega un bia sikiera na e turno. Si. Esei tabata prekario. E hit òf e item ku a hala mas tantu atenshon durante di e siman aki i ku baña mas tantu reakshon di dje tabata esun kaminda ku e bosero di Amak, Rignald Maduro ta hasi menshon di e kòntròl stringente ku ta bai tin den sekshon di red carpet durante Festival di Tumba pa evitá ku públiko ta subi para riba stul. Nos ta bende bo entrada ku un stul pa bo sinta riba dje, nos no ta bende banki pa bo para. Ta nifiká ku bo no tin mag di subi para riba stul. Kon pa ta bai kontrolá e koi den kayente dje tumba? No, den kayente tumba te ora i nos ta ei. Oh, hopi hende bo ta ei tin mester, hom. E seguridat te ora e ta bai te ei. Pa finalisá, Quincy Santiago tambe tin su reaccion y opinion riba un punto interesante. Ban wak e. Bon, mi ta wierda bira un carnaval cu hopi colorido atrobe. Gruponan a haci nan best, mi a wak diferente expresion di trahe, dus esey ta bira un cos great. Mi ta wonder cuanto hende, mi ta ripara tin mas struggle pa pagamento aki cu normal. Mi ta papia cu otro lidernan tambe ta bisa mi e mesun cos. Mi ta kere pasobra tin deber cu e temporada tambe ta hopi pega riba fin aña. Pero wat betreft diseñonan, ideanan, mi ta repará si ku ya, nos ta bayendo den bon direkshon sigur i mi ta kere ta bai ta un karnaval dushi atrobe. Esei mas o menos tabata un recap, un resumen di siman pa loke ta trata e siman aki. Sumamente kontentu pa e kantidat di reakshon ku nos haña durante di e siman. Nos ta kere ku ta un bon stap i nos ta sigui traha naturalmente pa sigui produsí i presentá pa bo. E loke ku nos a premira i ku ta e vishon eigenlijk tras di Den Ambiente ku Louie Louie. Pa mañan djasabra, dos kos tin ku ta importante, tin keurmento di vehíkulonan pa loke ta trata gruponan di karnaval i fuera djasei tambe ta bai tin e Festival di Tumba Hubenil ku ta kuminsá den kareda di mitar di kuater di atardi pa di e forma den kareda di ocho or djanochi manera Recha primintí lo e por tin ya kaba e ganadó di Festival di Tumba Hubenil si no bin ningun contratempo durante di e programa. Feliz weekend! Djaluna anochi nos ta ei bek shete ora di anochi pa ofrece bo otro edicion di Den Ambiente cu Louie Louie. Tabata un placer! Mester converti.